cé gur tugtar áit iargúlta ar fhánad dTuaisceart Dhún nGall, tá pobal láidir croímhar an. Bíonn daoine tacú go mór lena chéile agus ag teacht chéile ag ócáidí go minic. Drastal le déirna ar seisiún ceoil sa Lighthouse Tavern agus leir muid le triúr ceoltóir nó le croíthe go mór a gCionn. Dalian I talbot is anim dom as Fánad yn seo mysio agus tá mé macónaí yn seo, well, bhí mé ar hiúil le couple bliain rugga mé an seo agus tá mé ráisina sin na cónaí an seo. Bhí mé an macónaí ar bailile lí agus bhí sé deas ag an amsin ach bhí mé gcónaí géirí bogu arás bhfuil mar tá just tá móchlán was mó chéile a le hart an seo agus bhí mé géirí just bheith arás an seo tá mé an macónaí naca leis an fearg agus tá just to seal into my agam nar bhí me se ág ag fásanist seo agus an eiste an síl sin ag mó fáistí agus sin fáta mé géirí bhíonn seo. Tá lán daoine ága hartanis agus a lán daoine ága ag gobar le chéile agus lán grúpaí ag gobar le chéile géalta bhFánaid córánad chéile tá go leor grúpaí ag gcónaí ag gobar le chéile so agus bíonn muid ag gagrú rudaí le a rith na bhléana ahan bhléan ahan mí bhíonn rudaigh ar siúil de páistí de daoine hartar an cantar so tá lán rudaigh ag dul ar siúil an tamlaigh. Is mis a catchy agus is mis an cantar seo a Fánad. Tá man rugú bé an seo agus tá man na cónaí an seo. Is deas an tair teagar a lán cuairteirí san tair agus teagan siad a ráis bliain agus a níor bliain agus an bliain sin agus is deas sin teagan ar chéile a ráis. Nuair bhí me seog bhí chéile ó ahan ón cantar chéile ón cantar bhíonn siad thar na Sasan agus thar na Alba. An dais teid an Canada agus Australia agus bhíonn siad America. But agus teagan siad sin a ráis is deas siad éca. But san gibhrú bhíonn siad gidbad níos ciúin a his scalandí san gibhrú fásta. You know, is my but sin an gibhrú is deas, you know, tappy fásta. Yeah, agus is deas is mai him bhí sinnam. Nuair bhí mé sinnam nuair bhí mé ág agus sa bhfuile agus an sin bhí band san cantar fásta bhí san band ar bhí mé ág agus an leis tá grúp ágin an seo hís agus tá ceoltas ceoltóir éireann an Fanad fásta agus sin anhaithir fad sin a rihan gebrú a an gelún go sin agus na rangana go mhaith agus an sin rihan tairin ní bhí rangana le ceoltas an a tagan muid amach agus caníonn muid le chéile agus hart an cantar bhí muid sin an ceol. So grinnin ag sibhne aim dom is as Fánad dúgus rugú agus tógu mé cantar seo agus bhfuil láthir tá mé chiúil Johnny Stidger gan na Kildara an phláán na fiúr bháile léidir thugann tar éis puid Stidger chuoine. Dóthaigh seo náte tógu mé agus na daoine áitiúil agus tá nás sin agam an seo agus bhrálam fiúr bháile tar éis mo chuid Stidger chuoine. Ceapim sílim na dagan daoine an nás go teidir an phobal an seo agus nuair fásan tú níos a ceantar casú le seo nach an fáige. Tá sé deacair agam ar chéil so bhí me seir hiúil an chud just mód an bliain agus nuair hagan nóáile tá sé deas want sin háte eiclann seo agus is dóthaigh buú le daoine chumáid agus me seir hiúil go sé deas chun teart nóáile agus an nás pobal sin eiceil agus cúpla tuins bhí agin an tearting so bhíonn si go maiid.